Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Agost 2025, buidbaror hóbole estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. 25 Agost dinore falon goijjé dé yíanot cúkuriya zanaiyé baruwán dec Dhaktor Muhammod Yunusore edde Ruáingga ókkolore. Goto 2017 salot mazé Arsar hámlat mazé Hindu moijjé buli hoi din falon goijjé 25 Agost. Butidongor Hoiyasúrit mazé 600-or uore Ruáingga ókkolore mari félai dé yían misá hotá buli hoi Ruáingga ókkolore di elan gorábar Mogor dhaáiyor torfóttun. Hóboror tosfil. 25 Agost Ruáingga ókkolor jenosaidor din banaiyé dé yíanot mazé endilla baruwán decór torfóttun Bangladecór Praim Ministar Dhaktor Muhammod Yunus edde Ruáingga ókkolore becá-becí cúkuriya goijjé dé yíanore zanaiyé. Endilla cúkuriya goijjé dé iínor torfóttun Ruáinggar uore modot edde Bormar zalem lethi ókkolor torfóttun jenosaid goijjé dé yíanor sóiyi bisarore faibolla ar jenosaid goijjé dé endilla hosúrbon ókkolottún ekcén loi zaibolla hámic hóm kucíc gorí zaibou hoiyé dé endilla dec ókkolor nam dóijje dé Ostréliya, Kanada, Frans endilla aró oinno oinno dec ókkol cámil asé dé yíanor fuañtiyoré endilla Arkanor bacínda Ruáingga musólman ókkol zalem milethi ókkolor jenosaidor cikar ói ferecanir hálot loiyoré Bangladec edde Arkan esteitot mazé 8 bosór foijjonto dukkór hálot loiyoré táki aiyé dé endilla mozolum Ruáingga ókkolor mamalare zoldi hól gorí zaibolla baruwán decór torfóttun geldahaliya elan goijjé. Yían óiye dé Dhaka Tribune riport. Goto 2017 salot mazé Ruáinggar fridom faitar ARSA r hámlat mazé Hindu dormor manúic ókkol moijjé buli hoi 25 Agost din ibáre 300 foijjonto manúic zoma óiyoré Arkan esteitot mazé din falon goijjé dé yíanore zanaiyé. Endilla mori giyói dé eçé maiyafuain, morotfuain edde gurafuain miliyóre thuthal 113 zon foijjonto Hindu dormor manúic ehóno hodúnor mora lac tuwai nófa buli hoi hoiyé. Tarár torfóttun aró hoiyé dé endilla duniyar insaniyotir hókor dhaái ókkole musólman ókkolore becá-becí saport gorédde yíanor fuañtiyoré Hindu ókkolor uore óiye dé endilla zulum iínor honókkán mamala tulí nodórer buli hoi dabi goijjé dé yíanor fuañtiyoré endilla 2017 salot mazé jenosaid soillé dé ibát mazé ARSA r membar edde komandar ókkol cámil accíl dé yíanor zoriya taráre yó duniyar hái kourtot mazé tulí ekcén loi za foribóu buli hoi dorhás goijjé. Yían óiye dé Arkan esteitor riport. Myanmar Arkan esteitor Butidong elakar Hoiyasúrit mazé becá-becí Ruáingga ókkolore Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttun mari félai dé yíanor sóiyi hálotore zanibólla buli dec-bidecór tazarat goré dé endilla dhaái ókkolore Arkan esteitot góliyoré tazarat gorí saibólla Bormar siyasi dhaái NUG torfóttun dorhás goijjé dé yíanore zana giyé. Butidongor Hoiyasúrit mazé 600-or uore Arkan esteitor bacinda Ruáingga musólman ókkolore honókkán hosúri sára Mog hátiyar dóijje dé dhaái terrorist e torfóttun mari félai hoódde yían sóiyi hóbor noó, yían ekkán misá hotá buli hoi Mondu elakattún Ruáinggar lidar uddú camil kessú Ruáingga ókkolor torfóttun elan goijjé dé yíanore zana giyé. Hoiyasórit mazé 600or uore mora lac faiyé dé iín 2024 sal Me. Hoiyasórit mazé 600or uore mora lac faiyé dé iín 2024 salor Me mácot mazé militari kounsile dé Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyor dormiyanot mazé larái ókkol soillé dé thaimot mazé militari ókkol moijjé buli hoói Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttun ziyata dóijje dé endila militarir komandar ekzonor torfóttun hoiyé. Endila gobá diyé dé esthetment ókkol nelaileyó iín ítararé saf doonor zoriya mojburanir hálotor uore huá foijjé buli hoói NUGr síyasi zimmadar ekzonor torfóttun hoiyé dé mozin zana giyé. Sóiyi hóbor ókkol neli aibólla buli mamala óiye dé endila zaga ókkoloré tazarat gorí zaibolla UN edde dec bidecór dhaái ókkoloré AA torfóttun ezazot doon sá buli hoói NUGr esthetmentot mazé likké dé mozin zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor soóiya ar fúnoiya laik, koment, ciyar goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.